Tini Mulgam Goyalo tini komon panda ebong ruaga sinilaimung panda. Ei panda do sobani okra chini man gwnang Mulgam Goyalni komang ebong tini sobani sobhapoti ebong hai mangga bega ei sobhago hai mangga bega tini Rajya Committee ni Organizing Secretary PCB man gwnang Charu Kumar Tripura, hai mangga bega tini pandago nograi man gwnang Santaram Tripura, Longtrai Valley Sub Divisional TSB Tripura Phrwngnai Kuthum. Orogo o pandago phaimung japika man gwnang tini Hongso Kumar Tripura, Somaj Sevok, hai mangjaphika tini o pandago Samno Moyalni koma man gwnang Rotonjoy Tripura ebong hai mangjaphika o pandago man gwnang Binanto Tripura TSB Longtrai Valley Vice President ebong o monchogo han hai mangjaphika man gwnang Raja tini Chorendro Tripura ebong o holo jara mangjaphinai tini Manikpur Moyalni joto ruaga ebong Dubalai Buthuni somaj seberok ebong bwrwi chwrai okra chakra, tarpore tinini je pandago jara kam tang tongnai ebong chubanairok, sikla siklirok, hall, stage tangnai, twi khuklainai, cha swnamlainai, borokno lamjak lainai, holo borokno achomna chubanai, kwbangma je samungo tini sikla siklirok chubanairok, ebong holo phai mangjanairok, tini pandago jara okra chakra mangjanairok, na ang jotono ani kha kaham twi ang hambai yapharo ebong Dubalai Buthuni Manikpur Dubalai Buthuni Zone Committee ni pokho ang jotono kha kaham yapharo. Ang aswk rogo kok lok santhaiya, koyekta ang topic kok sanai. Dubalai Buthu 1989 sono jormo wngo Jolia, Omorpur Sub Division, Korbuk Jolia do, khub gam kok. Chwng je Dubalai Buthu jara songsai kwlangnairok, tini okra chakra jara bumung kai kwlangnairok, borokno chwng kwbang kwbang kai chwng hambai ma phaio. Chwng jodi ei okra chakrarok obono jodi songchagwi jodi kwlangya hinkhe, ebong Dubalai Buthu bumung phagwi jodi kwlangya hinkhe, tini chwng prai 30 bosor wngtongkha Dubalai Buthu. Chwng kebo sinilaiyamu. Chwng kebo kebo sinilaiyamu. Tini Sabrum to Dharmanagar, Sabrum to Kanchanpur, Kanchanpur to Agartala, Manikpur, Dumasar, obo hai khe chini Tipra je dopha. Chwng total 25ta dopharok chwng ek loge je, ek nagare je chwng sinilaino. Bo birat ekta obodan. Ei je 1989 o je TCB jormo rwi klangnai, je okra chakra, borokno kwbang kwbang khe hambai ma rwgo. Borok jodi sini laimung o samano khai klangya hinkhe, chwng tini i holo manglainani kokya. Chwng tabuk protekta jaga chwng Chubalai Buthuni kaisa obodan, protekta jaga chwng jodi thangkha hinkhe, chwng Tripura khe chini bisingo kaisa hamjaklaimo, sinilaimo, chini phai thangkha. Tini sattani bisingo se charta jaga o program chinta khaidi, bwswk je tabuk kasai tong je Chubalai Buthuni je program, sinilaimo, chubalaimo, tini satta jaga charta program. Gondasora, tarpore arekta jaga, Koromsora, Manikpur, Gondasora ni ki ekta jaga, Roisabari side o jaga, charta program o bahai. Ruaja, sinilaimo ebong komang, counseling komang ni je panda. Thik chwng khaima hai charta jaga chwng tongo. Oboni bagwino chwng kwchar kwcharni chini okra rok, nograi okra rok jara tongnai chwng nimontron khaikhe borokno rwgwi ringjak nograi. 1999, 99 sono chwngno first conference chwng ma khaiya Agartala. Oboni bagwi oboni simi je Chubalai Buthu bai je kwrwngwi tang phaimani tini porjonto prai 20-22 ta bochor ang Chubalai Buthu loge engage tongo. Ebong 20-22 ta bochor Chubalai Buthu loge tongwi ang je obhiggota manmani, obo birat bepar, obo great. Chwng tabuk Agartala thangdi, Sabroom thangdi, Dharmanagar thangdi, je kono jaga thangdi, chwrairokni bising porilainani kwbangma tongo, kwbangma chubanai borok tongo. Chwng kono tabuk problem kwrwi. Chini borok kwbangma. Kono help nangkha. Chini TSB chwrairok tongo. Swrwngnai buthuni, Chubalai Buthuni kormokorta rok tongo, Agartala achukjak. Bibhinno jagao, chini protekta jagao, sub divisional wise, zone wise, central wise committee khaijak tongo. Oboni loge loge TCB to tongo, TSB to tongo. Obo tongmani loge se chwng thangnaio. Chwng aro gan khai tisalainani bagwi chini okra chakra, gyani mani bekti rok je Ruajano twiwi kaisa sara Tripura rajyo byapi Gondasora o kaisa naram songchanani bagwi kaisa naram program wngkha. Tong chini yang naram bo tongo, bibhinno moyalo chini komang tongo, chini aro chwng kam tangnani bagwi aro sahos mankha, chini jati, chini somaj kwlwk laijak. Ei jati, ei somaj, porichoi manlaiya, kwlwk laijak chwng, chwng tabuk khe tisalainai. Obono jara okra, chakra, gyan gwnang, buddhi gwnang, buddhijibi, somaj sebok okra rok gam gam, o jaga thangwi Chubalai Buthuni kam, Chubalai Buthuni kok chwng ma perlainai. Kaje tok porjonto para para o kisu para rogo tongo. Chubalai Buthu tma, Chubalai Buthuni kam rok tma rok siya tonglaio, onek kisu tongo. Oboni bagwi chwng kam ma khailainai, kwbang kwbang khe chwng kam ma khailainai, ma chubalainai, samajik ni kam, samajik ni chwng priority marnai, morjada marnai. Oi samajik kam, ei panda, Chubalai Buthu, kono rajniti kaiya, kono rajnitir loge kubul jakya, kono jatir loge kubul jakya, kono dhormoni loge kubul jakya, bo jatini ekta somaj. Chwng somaj, kwlwkjak somaj, kwlwkjak chwng chini jati, chwng twma khaiwi chini jati rok, chini somaj rok, chwng 25 dopha chwng jati rok, chwng twma khaiwi buini jati bai baksa chwng twma khe himmanai, buini jati baksa twma khe thangmanai, chini culture, chini education develop, chini himung thangmung, chini tongmung chamung, agini kangmung, chungmung, jotono chwng ma tisalai tabuk. Chwng develop ma khainai. Oboni bagwino chini ei somaj ni okra chakra sikito bekti rok, sikito mohol rok, chwng bono phan ma rwlaio, ma tisalaio. Oboni bagwino ang jotono onurodh, ang kok lomrwna phaiya, chini nograi okra kwbangma tongo, chwng boroni khuktwi kwbang kwbang khe chwng khnalainai, silainai, nuklainai. Oboni bagwi ang aro bisi sana thangya, hingke tini o panda, je tini Manipur Mundang Moyalni panda, Ruaja sinilaino, ebong Komang panda, o panda no prothom ni simi, puila ni simi, last jora to, chwng joto khnalaina bagwi, takhuk bukhuk jara phainai ma pha, takhuk bukhuk Ruaja, jera khonai, kisa kha loklaiwi, ma achuklainai, ma naisilainai, okra chakra no bo chwng buddhi ma nalainai, boroni kok ma khnalainai, kisa joto durjona bai kok lam salaiwi, boroni oro chwng kok khnalaina bagwi, joto ro hall ni joto ani takhuk bukhuk no ang koijago, aswk koino ang ani koyekta kok samani orono pairwkha, jotono khulumkha, Tipra Chubalai Buthu ayuk lokthung, TSP ayuk lokthung. Ani kok.